Esperanto. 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 Bienvenue, bonvenon, Esperanto Magazino numéro 355, numero 355. Nous sommes le 10 juin, la decade junio. Esperanto Magazino, c'est une heure d'actualité, de découverte, de rencontres, de reportages, de création, de musique et de littérature autour de la langue internationale espéranto, mais plus largement autour des langues et des cultures, des échanges et de la solidarité internationale. Esperanto Magazino estas unu ora elsendo, parte en Esperanto, parte en la franca. Ni parolas pri la internacia lingvo, sed ankaŭ pri aliaj temoj. Vi povas aŭskulti nin ĉiujn lundon de la 20 ĝis la 11 vespere en kanalsud.net. Ne atendu por aliĝi la Telegram-kanalo ĉe Radio Forumo. Vi ankaŭ povos reaŭskulti la podcaston en toulouse.oco.net. Vous pouvez nous réécouter tous les lundis soirs de 20h à 21h sur Canal Sud 92.2 en région toulousaine et sur canalsud.net partout dans le monde. N'hésitez pas à nous rejoindre en direct sur notre canal de discussion Telegram @Radio Forumo. Vous pourrez aussi nous réécouter en podcast sur toulouse.oxeo.net. À la technique ce soir, Fritzo. Et dans le studio aujourd'hui, Étienne et moi, Emma. Saluton, kiel vi fartas? Saluton. Saluton Fritzo, kiu parolas de la teknikejo. Ĉifoje. Aŭ teknikejo? Technikejo, ni povas ankaŭ diri. Ankaŭ povas diri. Do bone. Kiel vi fartas hodiaŭ? Mi fartas bone, kaj vi? Estas la unua fojo ke mi estas sole en la teknikejo, sen Nicolas. Grosse pression sur Fritzo qui est tout seul pour la première fois à la technique, sans Nicolas. Donc si ça se passe mal, vous pourrez lui adresser un blâme directement sur notre groupe Telegram. N'hésitez pas. Ah oui, bien sûr. Fritzo, Toute culpabilité, c'est à moi. Ouais, oui. Mais c'est à ça que tu sers dans ce groupe, Fritzo. C'est ta première utilité. Donc après les traditionnels pics d'Étienne, nous passons au programme du jour. Donc quoi de Il neuf? prépare le retour de bâton. Kionovas. Une histoire d'amour, Ama racconto, un sketcho, une recette, recepto, et bien sûr l'agenda pour finir. Comme d'habitude, nous vous faisons découvrir de la musique en espéranto de tout style et de tout pays grâce à notre partenariat avec le label indépendant Vinyl Cosmo. On écoute dès à présent Ale kai voyaggio, Raidu sur la luma cheval de l'album Tro. Raidu sulla luma cevallo, raidu sulla luma ceval. Vi povos diri pri kaj vi, ke tio ne estis amo. Vi povos nei la senton tuj, sed nun vi ardas en flamo. Pro tio raidu sulla luna cevallo, raidu sulla luna ceval. Vi povos fuĝi kaj kaŝi vin en plej densa ĝangalo. Vi povos nei la senton tuj, sed nun vi ardas en flamo. Pro tio raidu sulla luma cevallo, raidu sulla luma ceval. Kaj sen pensoj pri l'estontes, pri la pasinta aŭ la nuno, kaj sen pensoj pri io ajn,
novas? Quoi de neuf? Quoi de neuf? Kio novas? Sabate la 2 de junio, Ekotso partoprenis la inauguran ceremonion de la statuo de Lucien Perrer, esperantisto naskiĝinta en Lavardak, kiu bicikle vojaĝis de Francio ĝis Ĉinio en la jaroj 1922-1932. Ni malkovris statuon kun alteco de pli ol 8 metroj, farita el kartono kaj rezino. Laŭ la urbestro, la statuo devis havi 4 metrojn. Stefane Munoz, la artisto kiu kreis la statuon, verŝajne perdis sian rektilon. Poste ni partoprenis la grandan manĝaĵon kun la familianoj de Lucien Perrer kaj aliaj esperantistoj kaj reprezentantoj de BEMI. Ce samedi 8 juin, Ekotso a participé à la cérémonie d'inauguration de la statue de Lucien Perrer, espérantiste natif de Lavardak, qui a effectué un voyage à vélo de la France jusqu'en Chine entre 1928 et 1932. Nous avons ainsi pu découvrir une statue de plus de 8 mètres de haut, faite de carton et de résine. Une statue qui, d'après le maire, n'aurait dû faire que 4 mètres. Stéphane Munoz, l'artiste à l'origine de la sculpture, avait vraisemblablement égaré sa règle. Après cela, nous nous sommes tous retrouvés autour d'un grand repas, toujours en présence des membres de la famille de Lucien Perrer, ainsi que d'autres espérantistes et représentants de BEMI, venus spécialement pour l'occasion. Kelkaj asocioj en Afriko denove trovas vivon. En Lomeo oni post iom da paŭzo denove aranĝis regulajn renkontiĝojn por kune lerni kaj uzi Esperanton en amikeca etoso kun bongustaj manĝaĵoj. Ankaŭ en Madagaskaro la loka asocio elektis novan prezidanton kaj gajnis ĉirkaŭ 30 membrojn. En Arusho oni okazigas Esperanto-kursojn en lernejo gvidataj de John Magesa antaŭ la Universala Kongreso. Tiel povos partopreni la kongreson kun sufiĉe rimedoj ĝis 50 pliaj homoj. Por la joko en Litovio gajnis ankaŭ la vojaĝkonkurso, inter alie ankaŭ afrika esperantisto Espoir Ngona Kasati. Ni esperas ke li sukcesis ricevos vizon al la Eŭropa Unio. Ofte ĝi estas malfacile akirebla. Certaines associations renaissent en Afrique. À Lomé, après une courte pause, des réunions régulières ont de nouveau été organisées pour apprendre à utiliser l'espéranto dans une ambiance conviviale et autour d'une bonne cuisine. À Madagascar également, l'association locale a élu un nouveau président et a gagné une 30aine de membres. À Arusha, des cours d'espéranto ont lieu dans une école dirigée par John Magesa avant le congrès universel. Ainsi, jusqu'à 50 personnes supplémentaires pourront participer au congrès avec des ressources suffisantes. Pour Ioko, en Lituanie, le concours à propos du voyage a également été remporté par l'espérantiste africain Espoir Ngoma Kasati. Nous espérons qu'il réussira à obtenir un visa pour l'Union européenne, car il est souvent difficile à obtenir. Retrouvez tous les liens sur toulouse.oxeo.net à la page de l'émission du jour. Et tout de suite, on écoute Amindai Alvenis de l'album Amindai Amasvin. Beaucoup de Amindai. La vivo
Jonas y un Maluma. Se la ride todavía, meno mala peris. Se la celo devia y arroine a tingeblas. Ven a mí con mis habas, solvón al problema. Se la mano devia, fratone vingel paz. Se via mensoneri posas surcusen. Se mayoyo yamel tiris vian coron. Ven a mí con mis habas, solvón al problema. Estas amindai, la music grupo più felicigos vin. Mi promesas que ci nocte, mi promesas que ci nocte, ni danzados gis la fin. Mi promesas que ci nocte, ni danzados gis la fin. Canto conmigo. Aminda y Albenizan, Origi Mayoyo. De la Cuba preso, y me la melodía. Mambo de nove. Chiwi, canto conmigo.
Histoire. Histoire. Racconto. Raccontoi. Orphée, fils du roi de Thrace et de la muse Calliope, montra dès son plus jeune âge de grandes dispositions pour la poésie. Charmé par les talents de l'enfant, Apollon lui fit don d'une lyre à 7 cordes conçue par Hermès. Depuis, il jouait de l'instrument au gré de ses envies ou de sa mélancolie, pour le plus grand plaisir des êtres qui l'entouraient. Le poète n'avait aucun ennemi, pas même les bêtes féroces. Charmée, elle finissait toujours par s'étendre à ses pieds. Aucun mortel ne pouvait résister aux notes tendres et apaisantes que faisait naître Orphée, mais aucun ne trouvait grâce à ses yeux. Jusqu'au jour où il rencontra l'envoûtante Eurydice. Ils s'éprirent très vite l'un de l'autre, mais ce bonheur fut de courte durée. Un jour, alors qu'Eurydice dansait parmi les nymphes, elle marcha sur un serpent qui la mordit. Le poison se propagea à une vitesse folle, et bientôt, la jeune femme ne fut plus. En découvrant le corps de sa bien-aimée, Orphée fut terrassé par la tristesse. Jusqu'à l'Olympe résonnèrent ses cris de douleur. Persuadé qu'il ne pourrait vivre sans Eurydice, il décida d'aller la chercher au royaume des morts, sur les terres du terrible Hadès. Pour arriver aux enfers, il dut user de sa lyre pour convaincre le passeur Charon de le laisser embarquer sur sa barque pour franchir le Styx. Une fois aux portes du royaume, il fit face au redoutable chien à 3 têtes, Cerbère, qu'il parvint à endormir en lui jouant une berceuse. Orphée se retrouva alors face aux 3 juges des enfers. « Vine raitas esti citie, videvas foriri. » dit le premier. « Mine consentas. » Objecta le second. « Limar respectis la legioin de la infero. Mi volas que Cerbere manĝas lin. » Bonvolu, intervient Orphée. Mi serĉas mian edzinon. Ŝi devus esti en la Champs-Élysées, la Paradisio. Et sur ces paroles, il se mit à jouer une chanson si triste que le 3e juge déclara « Iru, sed se mi revidos vin, mi forsendos vin en la buŝon de Cerbère. » Orphée continua ainsi sa progression, protégé par le son de sa lyre, jusqu'au trône d'Hadès. Kion vi faras ĉi tie? Donna le dieu. Kiel mi diris al viaj amikoj, mi serĉas mian edzinon, Eurydice. Ĉi tiuj idiotoj ne estas miaj amikoj, kaj Eurydice estas mia malliberulo, sed mi povas imagi ke vi volas foriri de ĉi tie kun ŝi. Exacte. Bonvole, mi ne povas vivi sen ŝi. Alors qu'Hadès s'apprêtait à l'écraser du plat de sa main, Orphée brandit sa lyre et se mit à jouer. À nouveau, la magie opéra. Bone, bone, mi konsentas. Sed, dum la vojaĝo ĝis la viva mondo, vi ne povos rigardi ŝin. Se vi faros tion, ŝi mortos 2-foje. Le jeune homme acquiesça et se mit en marche, les larmes de joie coulant sur ses joues en entendant le son des pas d'Eurydice derrière lui. Orphée aperçut rapidement la lumière du jour. Ils allaient enfin quitter les enfers. Mais, tandis qu'il songeait au bonheur qui les attendait, il s'aperçut qu'il avait cessé d'entendre sa bien-aimée. Il l'appela, mais n'obtint aucune réponse. Persuadé d'avoir été trompé par Hadès, il se retourna, fou de rage, et découvrit le visage tant adoré d'Eurydice, bâillonné. À peine eut-il fait un pas vers elle que l'immense main d'Hadès s'empara de la jeune femme pour plonger dans les abîmes. Vi ne respektas nian interkonsenton, Orphée. Nun vi devas esti punita. Vi neniam revidos Eurydice, ĉar je miaj povoj mi sorĉas vin kaj senmortigas vin. Le maléfice s'abattit sur Orphée, qui, d'après la légende, vivrait encore à ce jour, reclus sur une terre aride, où il chante jour et nuit sa douleur. Après ce conte, nous écoutons Françoise Hardy, chantée par Étienne et Frizzo. Message personnel, persona messaggio. Ĉe la fino de la telefono estas via voĉo.
ca estas la vortoi, kiujn mi ne diros. Ĉiuj tiu vortoj, kiuj timigas, kiam ili ne ridigas, kiujn oni aŭdas en tro da filmoj, kantoj kaj libroj. Mi volus diri al vi, kaj mi volus vivi lin. Mi ne faros tion, mi volas, mi ne povas. Mi estas solega, kaj mi scias kie vi estas. Mi alvenas, atendu min, ni konatiĝos. Preparu vian tempon por vi, mi havas ĉion la mia. Mi volus alveni, mi restas, mi malamas min. Mi ne alvenos. Mi volas, mi ne povas. Mi devus paroli al vi. Aŭ mi devus dormi. Mi timas ke vi estos surda. Mi timas ke vi estos kovarda. Mi timas ke mi estos maldiskreta. Mi ne povas diri al vi ke mi amas vin. Eble, sed se vi iam credas ke vi amas min, ne credu ke via memoraĵoj ĝenas min, sed kuru ĝis la elĉapiĝo, venu retrovi min. Se vi credas ke vi amas min, kaj se vi trovas malfacile, kiel napadoj gvidas vin, venu retrovi min. Se la viva abomeno venas en vi, se la maldiligento ekloĝas en vi, pensu al mi, pensu al mi. Sed se vi credas ke vi amas min, ne konsideru tion kiel problem, sed kuru ĝis la elĉapiĝo, venu retrovi min. Se vi credas ke vi amas min, ne atendu tagon aŭ semajnon, ĉar vi ne scias kien maltroviĝas, venu retrovi min. Se la viva abomeno venas en vi, se la maldiligento ekloĝas en vi, pensu al mi, pensu al mi. Sed se vi Eh bien, sans transition, hodiaŭ mi proponas al vi tradukon de la sketcho d'Emmanuel Robin La Fakturo en Esperanto. Aujourd'hui, je vous propose le sketch de Emmanuel Robin L'Addition, traduit en espéranto. La fakturon bonvolu. Ah, estis tre agrabla vespero, ĉu ne? Estas la unua fojo, ke ni manĝas ĉiuj kune. Kiu havis la ideon? Ah, ĉu estas vi, Françoise? Gratulon, Françoise. Kaj ĝeno etosis per siaj grimacoj. Ah, dankon. Do, kiom da mono ni devas pagi? 1574 frankojn. Ni povas partumi 1600, kiom ni estis? 10 bone. Do, 100 frankoj, home estus
1400 do 110 estos iom pli ec. Ni devas po pagi 110 francoin. Ĉu oni povas pagi kaj foriri? Morgaŭ ni vekiĝas frue. Kio? Jes, mi vekiĝas frue, do ni vekiĝas frue. Ek. Kio Miriam? Vi ne volas partumi? Ah, vi manĝis nur salaton. Bone, vi povas pagi vian salateton parte kaj ni partumos la ceteron, ĉar ni preferas. Ni ne preferas? Ni preferas. Ah ne, ni ne preferas. Ah, mi ĵus proponis por aranĝi. Kion vi volas fari? La detalon? Ĝi estas simpla. Mi ne scias, mi antaŭsentas. En ordo. Ĉu iu havas skribilon? Ne, tute ne, mi ne povas fari tion kape, mi ne nomiĝas Macintosh. Bedaŭrinde. Bone, mi demandos al ĉiu, kaj vi diru al mi kion vi manĝis, kaj mi skribos. Jean-Claude, bonvolu preni la menuon, kaj donu al mi la plezojn, estos pli rapide. Do ni komencu. Nicole, kion vi manĝis? Ja, Nicole ne aŭskultas, ŝi babilas, ŝi tute ne zorgas, ŝi aŭskultos, vidu. Nicole! Eĉ mi timis. Kial oni timigas tiel? Do, Nicole, kion vi manĝis? Poreon salaton, 28 frankoj, tourne-do, 72, deserto, nenion, bone, 28 plus 72, egalas 100 frankoj! Wuu! Oni vere bezonis fari ĝin detale. 10 frankoj tie, 10 frankoj tie, estas rapide 20 fine. Do, François, mi aŭskultas vin. Vi elektis salaton kun aferoj kaj aĵoj. Vi frantas, Franjo. Tamen ni ne havas tion en la menuo. Do, estas eble la piemonta salato, ŝinko, fromaĝo, banano. Ne, do eble la aŭvernia salato, terpomoj, porkaĵo, ovo. Daŭre ne. Do, devas esti la ekzotika salato, maizo, avokado, arakido. Nauzigas min, mi baldaŭ vomos. Rapide, kion vi manĝis? Verdan salaton? Ĉu vi mokas min? Ĉu vi ŝatas kiam mi legas? Eble vi volus ke mi kantas la aŭvernian kun la lignoŝuoj, la bileto kaj la biniuo. Ne hezitu demendi. Do, kiom ĝi kostas? 20. Bovaĵo kun karotoj, 25, deserto, ĉokoladaj tulipoj. Pri tio mi kredas vin, vi havas ĉokoladon ĝis la frunto. Tamen la bruno aspektas bone, bele sur via. En ordo, mi aldonas 20 plus 25 plus 24 egalas 99. Yes, 99. Unu franco tie, estas rapide 2 frankoj, jar fine. Nun, Patrick, atentu, momentu, kio estas tiu ĉeko? Atentu, de kie ĝi? Estas de vi, pilu? Kial? Vi devas foriri. En ordo vi devas foriri. Sed se ĉiuj foriras antaŭ ol mi kalkulas la detalon, ne havas sencon ke mi faras tion. Jes, en ordo, sed vi ne vojaĝas per trajno, vi ne estas en la oleo. Estas de dilaĵo. Demandu la signifon. Ne al mi ne scias kion ĝi signifas, vi incitas min. En ordo, kion vi volas? Jes, mi volas. Do, kion vi prenis? La formulon? Ĉu vi ne povas diri menuon kiel ĉiuj? Do, tiuj kiuj prenis menuon, bonvolu levu vian manon. 1, 2, 3, 4... Mi ne scias, Sophie, ĉu vi levas la manon aŭ ĉu vi zorgas pri via harbulo? Oni tute ne komprenas. Vi levas la manon, dankon. Nun vi povas mallevi vian manon. Nun vi zorgas pri via harbulo. En ordo, ĉiukaze vi incitas min. Kvin, 6, do ni havas 6 harbulojn. 6 menuojn. Oni havas 6 menuojn. Ne, la menuoj ne estas por mi ludo. Se vi levas kaj mallevas, kom ça, mi ne volas preni la tutan nokton por tio, do bonvolu levu la manon sole tiuj kiuj elektis menuojn. Kial ĉiuj levas la manon en la fono de la restoracio? Bonan vesperon, signorinoj kaj sinjoroj. Ne, estas ĵus por mia tablo. Bonan nokton. Homoj ŝategis la menuojn ĉi-vespere. Kiom kostas la menuo? 79 frankoj. Bone. Do, tiuj kiu elektis menuojn, vi devas pagi... Neniu aŭskultas. Tiuj kiu elektis... Neniu aŭskultas. Nu, vere, estas tre malagrable. Homoj kiu elektis menuon, vi devas pagi 79 frankoj. Mi ne ripetos tion. 79 frankojn. Do, menuoj kaj harburoj estas faritaj. Geneviève, mi aŭskultas vin. Kion vi manĝis? Ŝi ne memoras kion ŝi manĝis nun.
Geneviève, irulen la cuireio, kai serciu vien malpura intereroin, kai mi antau pagas. Françoise, tu bonas? Kion vi elektis kiel antau manĝaĵo? Torto? Do vi tute ne enpensiĝis. Ne ploru. Sed ĉesu larmumi, mi ne agresas vin, mi volas scii kion vi bekumis. Kio okazas, Sophie, vi faras signojn kun via harbulo. Nenio? No, venonfoje vi prenos vian harbulon hilaren kaj vi gratos ĝin grunde. Peniga. Jean-Claude, ĉu vi pretas? Atendu, Jean-Claude, estos baldaŭ via vico. Atentu. Ek! Parolu pli rapide. Mi ĉion skribis stenografe, mi atendas vin, mi ripozas. La komiko, molofongio, malvigiĝu, bonvolu, kaj diru kion vi hop, pekumis, voilà. Do, pasticcio, kokido, fromaggio. Jean-Claude, ĉu vi povas rememorigi nin kio estas en la menuo? Pasticcio, kokido, fromaggio. Ĉu vi ĉasas al mi? Ĉu vi ne povas diri ke vi elektis menuon? Vi ne scias kiel diri ĝin en Esperanto? Diru menu, formule, menu, diru ion. Kiu li estas? Mi eĉ ne konas tiun iĉon. Raoul? Raoul, mi fikas vin. Jano, haltu grimaci, vi ĉiam faras la samon. Amuziĝis ni pri tio komence, sed nun estas 10 jaroj, ke oni konas ĝin. Mi ŝatas ridi, sed nun mi laboras. Kion vi manĝis? Heliko. Marango bovaĵo. Abriko torto. Egalas. Kiu ĵus diris la kapo de Toto? Jes, bonvolu, vere estas la tempo por vortludi. Silentu, ne plu amuziĝas mi. La unua kiu diras vorton aŭ komencon de vorto tute ne vivos. Do, kiom Jano devas pagi? 124 frankojn. Kaj mi devas pagi 100 frankojn. Ĉu ĉiuj bone pagis? En ordo, mi pagas, mi kontrolas kaj ni foriras. Jean-Claude, ĉu vi nombris? Estas 924 frankojn, kun miaj 100 frankoj estas 1024 frankojn. Perfekte, ĉar mi devas pagi 1574. Mi pensas ke estas fuŝeto. 600 frankaj fuŝeto jam estas fuŝetego. Do la amneziulino tamen ne manĝis por 500 frankoj? Kion vi manĝis? Nur unu manĝaĵon, fiŝaĵon, viandon, kion? Ŝi estas ebriema? Bone, se ŝi vomas, oni scios kion ŝi manĝis. Kio estis via plado, fekulino? Supo? 500 franka supo? Ŝi trinkis plenan kartonon, ŝi eksplodos. Kio? La vino! Oni forgesis la vino! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 kruĉoj. Rapide, la prezo de la vino. 8 foje 4, 32, do estas 320. Ĉiuj kiu drinkis vinon, vi aldonas 40 frankoj. Mi aldonas 1374 frankoj, do mankas 200 frankoj. Mankas 200 frankoj, aŭ 2 foje 100 frankoj. Jes, mi fuŝis. Evidente estas mia fuŝo. Vi profitu de la via harbulo, ĉar antaŭ la semajnfino mi razos vin. Do, mi tute rekomencas, neniu moviĝas ĝis ke mi finiĝas. Jen Emma. Kie vi estis, Emma? Nu, mi iris pagi por ĉiuj. Shakalo, yeah.
malsamaj bestoj. Jen kastelo, jen igluo, jen la plej malsamaj domoj. Jen vi kaj mi, akvo kaj oleo. Jen vi kaj mi, akvo kaj oleo. Jen pomsuko, jen veneno, jen malsamaj trinkaĵoj. Jen vi kaj mi, akvo kaj oleo. Recepto. Recette de cuisine. Recette de cuisine. Recepto. Lastfoje mi provis fari por la manĝoklaĉo veganan kasuleton. Tio estas sufiĉe granda projekto kaj mi decidis eĉ filmi la procedon. Eble tial ĝi fiaskis kaj bruliĝis tiel, ke mi ne volis prezenti ĝin al miaj amikoj dum la manĝoklaĉo. Kun malfruo mi devis do trovi ion rapidan por fari, kies ingrediencoj estu plej bone aĉeteblaj survoje. La ingrediencoj: veganaj kolbasoj, freŝaj bulkoj, aŭ se pli facile bastonpano, kaj mustardo. Malfermu la bulkojn aŭ bastonpanon per tranĉilo, fritu la kolbasojn en pato kun via plej ŝatata oleo, kiam ili aspektas bongustaj, forprenu ilin de la pato, metu en la panon kaj aldonu iom da mustardo sur la kolbaso. Tiu recepto taŭga eĉ por la plej gravaj urĝaĵoj almenaŭ kontentigos la homojn tiel, ke ili forgesos vian malfruon al la monata kunsido. Ĝi ankaŭ estas la unua germana recepto kiun mi prezentis ĉe la manĝoklaĉo. Sed kion vi pensas pri ĝi? Mi tre ŝatis. Kaj vi, Etienne? Yes, mi ankaŭ. Ĉu vi jam manĝis bratwurst? Mi pensas ke jes, eble unufoje en Alzacio. En Alzaco? Yes. Mi neniam manĝis. Kaj ĉu vi ŝatis la veganan kolbason aŭ preferintus viandan? Yes, mi pensis ke estis tre proksime el la vianda kolbaso, do yes, mi ŝatis. Ankaŭ mi estis tre surprizita pri tio. Do, bone. Pour le dernier repachage, j'ai essayé de faire du cassoulet vegan, une entreprise suffisamment audacieuse, et j'ai même décidé de filmer le processus. C'est peut-être pour ça qu'il a tellement cramé que je ne voulais pas le présenter à mes amis au repachage. Donc avec un grand retard, il me fallait quelque chose de rapide à faire et dont les ingrédients pouvaient être achetés sur le chemin. Les ingrédients, donc il vous faut des saucisses véganes, des petits pains ou plus facile à trouver des baguettes et de la moutarde. Coupez les petits pains ou la baguette avec un couteau, faites revenir les saucisses dans une poêle avec votre huile préférée. Une fois prêtes, prenez-les,
de la poêle pour les mettre dans les pains. Ajoutez un peu de moutarde et voilà. Cette recette, utile même dans les urgences les plus graves, a le mérite de rassasier les gens tant qu'ils oubliaient votre retard au rendez-vous mensuel. C'est également la première recette allemande que j'ai fait lors d'un repassage. Et tout de suite, vous écoutez de Jean-Marthe et Natasha, Reva Voyaggio. Reva Voyaggio. Hiera molesta, bigota burlesca, tormenta, te dega foriris dojen. Godzio senzorga, nin voca salmorgao, al nova amica conven. Reva voyaggio e la midi, tre amico e bon chance a salir, venostra al mondo por la rencontro, ni averts de la compagnia. Ridetas fortuno, do gioio en uno, momento in disipo, en gioia parol, en sagge prelegoi, en canto e belegai, por charma kai gaia popol. Reva voyaggio. Oh yeah. Reva voyaggio. Pluveto petola, impeto playfola, promeno sereno del varma vesper, en mondo unica, la rondo amica, la play desirata sur te. Se antan foriro, nubeto sopira, vintușos facile forgese prigi, la sento i guerredu, aspiru cae credu, che venos de nove por vi. Reva voyaggio. Oh yeah. Reva voyaggio. Reva voyaggio. Oh yeah. Reva voyaggio. Hiero molesta, bigota burlesca, tormenta te dega foriris dojen. Hodiaŭ senzorga, min vokas al morgaŭ, al nova amica conven, al nova amica conven. Reva voyaggio. Oh yeah. Reva voyaggio. Reva voyaggio. Oh yeah. Reva voyaggio. Reva voyaggio. Oh yeah. Reva voyaggio. Reva voyaggio. Oh yeah. L'agenda. Agenda. Se vi disponiblos semainfine de la dekvina ĝis deksesa de junio, do tiu semainfine, venu al nia staĝo en Aruto. La kursoj tie estas malfermitaj al komencantoj kaj progresantoj.
Estas bela oportuno lerni en la kamparo, meze de la montaro, en loko kun tre bona etoso. Vi povas aliĝi nun per la demandaro en nia retejo toulouse.opceo.net. Si vous êtes dispo ce week-end, donc du 15 au 16 juin, venez à notre stage d'espéranto à Harrout. Nos cours sont ouverts aussi bien aux débutants qu'aux intermédiaires. C'est une très belle occasion d'étudier dans la campagne, au milieu des montagnes, dans un lieu à l'atmosphère chaleureuse. Vous pouvez vous inscrire dès maintenant en remplissant le formulaire disponible sur notre site internet toulouse.oxeo.net. Sabate, la 22 de junio okazos unu el la lastaj monataj beni ekskursoj de Ekotso, ĝi sekvas la kanalon de la sudo Canal du Midi, kiu estas UNESCO heredaĵo kaj tre biciklebla itinero. La kanalo estas kiel la ligo inter Mediteranea kaj Atlantika Francio kaj havas grandan kulturan signifon. Ni biciklos de Toulouse ĝis Avignone kaj iom pli por atingi lagon por bani kaj poste prenos trajnon en Avignone. Ĉiu bonvenas partopreni al tiu oportuno bicikli kun Ekotso. Informoj ĉe eventaservo.org. Samedi, le 22 juin, aura lieu une des dernières excursions BEMI mensuelles avec Ekotso. Elle suivra le canal du Midi, qui est au patrimoine de l'UNESCO et a une piste cyclable très agréable. Le canal est le lien entre la Méditerranée et l'Atlantique et a une haute valeur culturelle. Nous roulerons de Toulouse à Avignonnet et un peu plus pour atteindre des lacs pour se baigner. Puis nous prendrons le train pour rentrer à Toulouse. Vous êtes tous les bienvenus pour partager cette opportunité de faire du vélo avec nous. Plus d'informations sur eventaservo.org. Le prochain Café des Langues aura lieu demain, le mardi 11 juin, toujours au café Le Cactus, au 13 boulevard Lacrosse. Alors à partir de 19h30, venez parler espéranto avec nous. Ni partoprenos morgaŭ la 10 de junio la lingvokafejon ĉe Le Cactus por informi pri Esperanton aŭ por simple babili pri diversaj temoj en nia lingvo. Venu renkonti nin ekde la 19 kaj duono en la 13 Boulevard Las Crosso. Le prochain rendez-vous mensuel de l'association du Centre culturel Espéranto aura lieu le mardi 18 juin, toujours à l'envolée au-dessus de l'Astronef, 3 Place des Avions à Toulouse. La réunion se déroulera à partir de 18h30 et le repas de tchatch commencera à 20h30. Rejoignez-nous avec quelque chose à manger, à boire ou à klatcher, si vous le pouvez, pour partager ensemble. La venanta monata kunsido de la Asocio Esperanto Kulturcentro estos mardon la dekokan de junio, ĉiam en l'envolée super Astronef, 3 placo de la aviadiloj en Toulouse. La kunsido okazos ekde la 10 kaj duono, kaj la manĝoklaĉo komenciĝos je la 20 kaj duono. Merci pour votre écoute. Si vous souhaitez en savoir davantage sur l'agenda, rendez-vous sur notre site toulouse.oxeo.net. Vous y trouverez également une page sur l'émission d'aujourd'hui avec tous les liens, les références des chansons et la possibilité de réécouter ou télécharger l'émission. Dankon pro via aŭskultado. En nia retejo vi trovos informojn pri la kantoj, ligilojn kaj povos reaŭskulti aŭ elŝuti la elsendon. Ĝis la venonta semajno je la oka por nova programo. On se retrouve la semaine prochaine sur Canal Sud de 20h à 21h pour une nouvelle émission. Bonne soirée, bonne vesperon. Gis! Gis à la techniqueio. Et on se quitte sur une chanson de Tim, Bella Vivo, de l'album du même nom. povus sentimi plena malgrau la mancoi de la vie.
es mi povus esti sen voi vojaĝanto kun vi. La vento venas, vin prenas ĝi, kaj tiel ĝi prenas min. Vi ne devas legi per okul, kion kore sentas vi. Ankaŭ mi volas scii, mi ŝatas vin. Kaj la menso insistas, vi ne povas diru, libere kiel sopiras. Ĉiam venkas la koro, se ĝi nur eltenas la amo, ja venkas, fidu je mi. Ĉu vidas vi la belezzon en tiu rideto, kiel lumas ĝi? Ĉu aŭskultas vi mian eĥon en la estonteco, kiel sonas ĝi? Vento venas, vin prenas ĝi, do kiel birdo ĉu ĝi? Fidu min, venu al mi, mi prenos vin, ne eskapos mi. Kaj la menso insistas, vi ne povas diru, libere kiel sopiras. Ĉiam venkas la koro, se ĝi nur eltenas la amo, ja venkas, fidu je mi. Niaj okuloj gvidantoj de niaj suspiroj, dolĉega rigardo de ama vizaĝo. Niaj sentoj, la solaj rimetoj de kantoj kaj versoj konstruas poemoj, niaj verdaj steloj montrigas la ventene de ni, la bela fin. Esperanto.